RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 24 pan 30 ciang. Tua mun panin Jesu paikhia a, Tyre le Sidon kimnai-ah a pai hi. Amah inn khatah lut a, ama om lam kuamah in a theih loh nading a ut hangin ki-imin a kisel zo kei hi. Ahi zongin tanu sungah khanin lut numei khat in Jesu a omna thu a zak ciangin thakhatin hong pai a, a khephungah a boksuk hi. Tua numei Syria gam Phoenicia a suak Greek mi ahi hi. A tanu sungah dawi a hawlkhiatsak nadingin Jesu kiangah a thum hi. Jesu in ama kiangah, "A masa-in tate in a duh zahzah uh ne masa phot uh hen. Bang hang hiam cihleh tate an nek kim lai laksakin uite piak ding kilawm lo hi," a ci hi. Ahi zongin tua nu in, "Hi mah hi, Topa aw. Ahi hangin uite nangawn in tate an nengkiate sabuai nuai-ah a ne uh hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tua ci banga na genna hangin na ciah thei hi. Na tanu sung panin dawi gilo paikhia khin hi," a ci hi. Tua ahi ciangin tua nu a inn ah ciah a, a sung panin dawi gilo a paikhia khin a tanu no a lupna tungah lum a mu hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai leitung mun khempeuh a om nu le pa, u le naute, tuni i lungngaih ding Pasian thu in ah Lai Siangtho masa, Piancil Lai Siangtho a lian 2, a neu 18 panin ah 15, tua ngaihsun masa ni. Hih Lai Siangtho masa sungah i biak Pasian pen na khempeuh a piangsak Pasian ahihna thute i mu hi. Bangmah a om lo panin ah nate a piangsak pa ahi hi cih thu i mu hi. Hih sungah biak Pasian sungah eite in ah upna le muanna i neih leh i nuntakna ah i kisapna khempeuh Topa Pasian hong pia thei hi cih tua tha la cian ni. Pasian in ah ei mihingte hong it manin ah ama lim le melin hong bawl a, leitunga om na dangte sang a thupi zaw a hong bawl, a lianzaw in zong hong bawl hi cih i mu hi. Mihing khat i thupinate i telciat ding kisamsa ing. Mihing khat Pasian lim le mela a kibawlte i hih ciangin, mihing khat i lungsim taktak ahi a sia a pha i khen theih ding thupi a, hong siampa i deihnate i kan ding le i zui ding kisam hi cih zong tuni Lai Siangtho in eite thu hong hilh hi. I nuntakpih ding, i theihna thute i nuntakpih ding zong kisam lai hi. Mi khat i nuntak ziate i theih loh ciang, hong siampa i deihnate i phawkkhak lo ciang, eite in ah mihing sanga a niamzaw a, a kibawl ganhingte tawh i kibang kha ding hi. Pasian in amah tawh a kibang dinga a hong bawlna thute phawk den ni. Ganhing tawh a kilevel dingin ah Pasian in hong bawl lo a, tua ahih mah bangin eite le eite hong kingaihsut in, eite i mihing nuntakna ganhing level tawh i teh loh ding, ganhing ngaihsutnate sang, ganhingte sangin ah i sang zawh den ding tua kisam hi. Salan sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian a it le a zahtakte pen thupha ngahte ahi hi, a cih mah bangin, eite in ah Pasian i lim le mel tawh Pasian hong bawlte ahih mah bangin, hong siam Pasian it in zahtak le hang, i leitung nuntakna ah thuphate kingah a, i kha dingin zong thakhauhnate kingah den hi. Pasian om loin eite in ah nopna taktak i leitung nuntakna kingah lo hi cih pen phawk den ni. Lungdamna Lai Siangtho sungah Marku a lian 7 a neu 24 pan 30na sungah bang i mu ding hiam cih leh, Greek mi, Syria gam Phoenicia khuami numei khat i upna thu eite in ah i mu hi. Tua numeinu i a tanu dawivei ahih mah bangin ah, amah in ah Topa Jesu a khua lang uah hong paina thu a zak ciangin Topa Jesu kiang hong delh a, a mai-ah, a khephungah boksuk in ah a tanu dawilut dam siangthona a piak nading a ngetna thute eite in ah i mu hi. Hih numeinu i upna, amah in ah Greek mi ahihna, Greek mi cihte in ah Gentile, Pasian um lote ci-in ah a kigente ahi. Ahi zongin ah amah in ah hih Topa Jesu i thute a zak ciangin ah Topa Jesu tungah muanna le upna nei a, hih Topa Jesu in ah a tanu dawiveina pen dam siangthona pia thei ding hi cih muanna le upna neihna tawh amah mah in ah kiniamkhiat in, a tanu ading deihsakna tawh kiniamkhiat in mite mai-ah hong pai in ah bok a, Topa Jesu khephungah thum ngeungau hi. Nang le kei i upnate hih Gentile numeinu dan i nei hiam? Ei Khristiante, Pasian umte, Pasian tate kici napi in ah hih Pasian a um lo numeinu khat i gamtat ziate i et ciang eite i upna koi dan om hiam ci ei le ei kingaihsun kik ni. Topa Jesu in tua numeinu a muh ciangin ah, tua numeinu i a upna theih nuam ahih ciangin ah thu hilh hi, thu gen hi. Amah hong paina in ah Israel mite a ding hi, midangte a ding hi kei hi a cih ciangin, hih uite in ah sabuai tung panin ah a khia a themnemte nek hun ngah hi, ci-in ah numeinu in na gen hi. Tua pen Topa Jesu in lamdang sa mahmah a, tua numeinu i upna Topa Jesu in thupi sa mahmah hi. Topa Jesu in bangbang gen ta leh tua numeinu lungkia lo in ah a tanu a dingin ah thumsak hi, ngetsak hi. A tawpna amah i a lungkiat lohna le a upna, a muanna, a lametna tawh a ngetnate Topa Jesu in a theih ciangin ah ama i deih thupha ahi a tanu dawi lutna, dawi veihnate Topa Jesu in dam siangthona pia hi cih pen i mu hi. Nang le kei i kingaihsut dingah Topa Jesu tungah eite in ah i thunget ciangin ah upna takpi tawh i ngen hiam? Muanna takpi tawh i ngen hiam? Lungkia lo takin i ngen hiam? Cihte eite in kiphawk kik ni. Hih numeinu, Phoenicia khuami numeinu i upnate eite in etteh ni. Khatvei ciang eite in i thunget ciangin ah thakhat in i ngah kei leh kilungkia in ah thu kingen nawn lo hi. Tua pen upna man lo hi. Topa Jesu in upna man nei taktakte in ah, aw, ka thunget pen Pasian i ama i deihna tawh a kituak, a hun a cing ciangin ah Pasian hong pia ding hi cih tua lungmuanna le upna takpi tawh i nget leh i thungetnate Pasian hong pia ding cihna ahi hi. Tua teh hih numeinu in ah ama ding hi lo in ah a tanu a ding ngetsak hi. Tuni nu le pate, nang le ken ka tate a ding thu ka ngetsak hiam? Pasian kiangah thu ka ngetsak hiam? Nang le ken ka nu le ka pa a ding thu ka ngetsak hiam? Tua eite in ah kingaihsun kik ni. Hih numei dawi lutnu i upna hang hi lo in ah, a nu in ah Pasian tungah muanna le lametna tawh a muanna, a upna hangin ah dam siangthona ngah hi. Nang le kei in zong a cidam lo i tate, i nu le i pate a dingin ah upna muanna tawh thu ngetsak le hang Pasian in ah i thungetnate hong tangtungsak ding hi cih pen tuni Lai Siangtho in ah eite tha hong pia hi. Lai Siangtho masa sungah Pasian in ah na khempeuh a om lo panin ah a om in bawl cih eite in i up mah bangin ah Pasian pen i muan ding, i up ding, aw, ka nuntakna, ka kisapnate hihte hi cih phawk in ah Pasian um le muang takpi in ngen lehang, na khempeuh a bawl thei, a piangsak thei Pasian in ah nang le kei tungah i deih theihte hong pia ding hi cih pen eite in ah tha la cian ni. Lungkia kei ni. Biakinn pai ni. Thu ngen den ni. Pasian phat den ni. Pasian beel den in thungennate thadah kei ni. Tua le thungenna sungah i nuntak tawntung ciangin ah dawi bawlsiatnate, kau bawlsiatnate eite in ah kido zo ding hi cih pen tuni Lai Siangtho eite khat ciat tungah thu hilh hi. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Thim bang zing ka nunna, khuavak bang nong tangsak hi. Kumpi nam, siampi nam, minam siangtho nong suaksak hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Leivui pan nong lamto, thupha khua nong zusak hi. Keu kaw gam guazu bang nong lo suaksak zel hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Hun nop pak bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak hi. Tua hi leh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Topa aw, na kammal na si le sa sungah ci bangah al upna itna hong neisak in. Ka ngahsa thuphate midangte hawmsawn a, a tawntung nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Hun nop pak bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak hi. Tua hi leh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Hun nop pak bang sung thu hong khasak hi. Tua hi leh olive kung bang hi-in ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Khristu sungah kong it nu le pa, u le nau sanggamte, note khat ciat tungah Jubilee thupha hong tung ta hen. Tuni keimah Sister Monica in a theihuai Jubilee thu le indulgence thu lute tawh kong hawmsawn ding hi. Tukum, kum 2025 kum pen a lamdang thupha i ngah kum ahi hi. Bang hang hiam cih leh a lianbel siampipa Pope Francis in tukum, kum 2025 kum pen lametna Jubilee kum ci-in hong ciaptehsak hi. Hih Jubilee kum a i nuntak khak pen Topa Pasian hehpihna lian mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin hih Jubilee kum sungah a hoih pen in i kihalkim theih nadingin hanciam ciat ni. Jubilee i cih pen bang ahi hiam? Jubilee cih kammal pen Hebrew kammal Jobel pan hong pai a, a khiatna in pengkul a cihna ahi hi. Tua ahih manin Jubilee cih kammal in Jew mite ngaina khat hong phawksak hi. Tanglai-in amaute in kum 49 a cin simin Yom Kippur a kici mawhna dan lohna ni-in mi khempeuh mawhmaisakna kum le suahtak kum ci-in gambup ah pengkul mutin tangko uh a, a siangtho Jubilee kum kipan khia hi. Jubilee kum tangkona ngimna in gam leitang i zatna, neih le lam kizatna, lawm le gualte le a diakdiakin mizawngte le micimawh gentheite tawh kizopnate cih bang nisim nuntaknate ah Pasian thu mang a manna tawh nuntak theih nading ahi hi. Pengkul aw in mihau hitaleh, mizawng hitaleh, mi khempeuh tungah leitung cimawh genthei pampai a thuak dingin kuamah hong suak hi loin, eite khempeuh unau sanggam, Pasian tu le tate i hi a, Topa deihna tawh i thuak kituakin a suakta dinga piang i hi hi cih phawksak hi. Hih Jubilee tangthu tawh kisai pen Lai Siangtho sunga Siampi Laibu a lian 25 sungah kimu thei hi. Lai Siangtho in hong hilhna tawh kizui-in Jubilee kum i cih pen Catholic pawlpi a dingin kum siangtho khat ahi hi. Lai Siangtho sunga Jubilee kum in silate suahtakna piak nading thupha, thupi sazaw hi. Ahi hang ei hunthak Catholic Khristiante a dingin Jubilee kum pen eite mawhna sung pan suahtakna i ngah ding kum le gimna neu sunga om khate a ding thungetsak nading le mawhna dan losak nading kum hong hizaw hi. Jubilee kum pen mawhmaisakna zon hun ding a tuam bilbel a hong kibawlsak hun hi-in Pasian tawh kilemna le midangte tawh kilem nading ngimna tawh kha nuntakna ding tawmkhat hun la-in ngaihsut hun ahi hi. Jubilee kum in mawhna dan loh nading, kikhel nading le nisim nuntakna sungah lametna le Pasian kammal tangkona ah thupha a thakin thaksuaksak nading a tuam bilbelin hun hoih hong pia hi. Jubilee kum nisim a kibawl ngaina lim nam thum om hi. Tuate in a khatna ah Mangpau in pilgrimage kici-in mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah Mangpau in Holy Door a kici kong siangtho honna ahi hi. A thumna ah Latin pau in Indulgentia a kici mawhna hangin mawhna dan lohna ahi hi. Hih nam thumte pen Jubilee kum simin a kibawl lim nam thumte ahi uh hi. Indulgential. Indulgential pen a lamdang Jubilee thupha ahi hi. Indulgential i cih pen mawhna dan maisakna thupha ahi hi. Mawhna hangin Pasian vangliatna sukha ahih manin i susiat Pasian vangliatna i puakkik nadingin gamtat hoih khempeuh i bawlkikna tawh pawlpi in hong maisakna pen Indulgentia kici hi. Indulgentia nam nih pha hi. Tuate in a kicing Indulgentia le a kicing lo Indulgentia kici hi. A kicing Indulgentia i cih in ah a kimaisaksa mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan khempeuh hong maisakna ahi hi. A kicing lo Indulgentia i cih pen ahih leh a kimaisaksa i mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan pawlkhatte bek hong maisakna ahi hi. A kicing lo Indulgentia i ngah theih nading nam tampi om hi. Gentehna in singlamteh lampi zuihna, nisim i sep ding nate i sep ciangin i thuak haksatna lungduai takin thuak kawmin thungetna tawh Pasian kiangah apna, upna tawh cimawhte le huhna kisamte tungah huhna, siangtho pumpi biakpiakna, khi thungetna, pumpi kideknate i kidekna, mite kiangah upna teci pangna, cihdante sepna tawh a kicing lo Indulgentia kingah thei hi. Tukum kum 2025 Jubilee kum sungin a kicing Indulgentia i ngah theih nang thu nam thum om hi. A cing Indulgentia ngah theih nang i sep theihnate pen khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna. Thumna ah social media-te ah kidekna cihdante ahi hi. A tunga i sep theihnate i sep ciangin a nuai-a i bawl ding nam thum zong zui ding kul hi. Khatna ah mawhsut ding, nihna ah siangtho pumpi sang ding, thumna ah Pope pa i ngimna ading thungetsak ding. Tuate banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei ding kul hi. Tua Pope pa i ngimna a thu i ngetsak ciangin ah vantunga om thungetna le Ave Maria thungetnate ngen thei hi. Ahi kei leh a dang thungetna khat peuhpeuh zong ngen thei hi. A cing Indulgentia ngah theih nanga i sep theihnate lak pan a khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh paina ahi hi. Mun siangtho i cih ciangin Rome khua ah ahih leh Saint Peter Basilica biakinnpi, Saint John Lateran biakinnpi, Saint Mary Major biakinnpi le mi siangtho Paul a luangvuina biakinnpite ah ahi uh hi. Topa Jesu mun Holy Land ah ahih leh Topa Jesu a luangbuina biakinnpi, Topa Jesu a suahna biakinnpi Bethlehem ah, Tonu Maria vantungmi Gabriel in a nosetna biakinnpite thum ahi uh hi. Leitung bup ah ahih leh Cathedral biakinnpite ahi uh hi. I Kawlgam ah ahih leh Archdiocese of Yangon, Yangon Saint Mary Cathedral biakinnpi, Mandalay Diocese ah ahih leh Mandalay Chantakung Mother Mary biakinnpi, le Taunggyi Diocese ah ahih leh Saint Joseph Cathedral biakinnpite ahi uh hi. Ei Kalay Diocese sungah ahih leh Kalaymyo Saint Mary biakinnpi, Tonzang ah Saint Francis Xavier biakinnpi, Tedim myo mah ah Assumption of Our Lady biakinnpi, Khampat Amanit ah Sacred Heart biakinnpi le Saizang ah Holy Rosary biakinnpi ci-in kiciamteh hi. Hih munte ah pai-in indulgensia ngah nadingte i bawl a leh a kicing indulgensia thuphate ngah ding hi hang ci-in kong theisak hi. Hih bangin mun siangthote ah indulgensia thupha ngah nading i pai ciangin bangteng bawl ding hiam cih leh mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading thungetsak ding, vantung thungetna le upna kiciamna thungetnate ngen ding. Tua banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A cing indulgensia ngah theih nanga i sep theihnate lak pan a nihna pen ahih leh hehpihna lakna tawh thupha bawlna ahi hi. Thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna ahi hi. Hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte i cih ciangin cinate, thongkiate, pitek putekte, khutkhe baite, behna le huhna cihdante kihel hi. Kha nuntakna ading hehpihna lakna i cih ciangin Pasian thu lamah a thanemte huh ding, Pasian thu thei nai lote Pasian thu hilh ding, a genthei a cimawh a zawngkhalte hehnem ding, huh ding, ei tungah a hoih lo mite tungah hoih ding, lungduai ding, mite ading thu ngetsak ding, misite ading zong thu ngetsak dingte kihel hi. Hih bangin hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna laknate i bawlna tawh indulgensia thupha ngah nading i bawl ciangin a tungate dan mahin mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading zong thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A thumna ah social media te ah zong kidekna nei ding. Tua social media te tungah i kidek laitakin ah bang hih ding hiam a cih leh a tunga dan mahin mawhsutna nei ding, siangtho pumpi sanna, kikhopna, Pope pa i nimna ading thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsimte nei kul ding hi. Tua bangmahin koimah zong pai thei lo inn ah hitaleh, zato ah hitaleh, cinate, cina kemte, nurse te, doctor, siavuante ahih leh indulgensia ngah nading a siangtho mun paite hehpihna lakna lahte social media kidekte tawh lungsim kizomin vantunga om thungetna tawh upna kiciamna thungetna le a dang amaute nget thei thungetnate ngenin a natnate uh, a nasepnate uh tawh Pasian kiangah apin ahi uh leh a cing indulgensia ngah thei uh hi. Indulgensia pen a lamdang Jubilee thupha ahih manin a tunga kigensa sep le bawl nadingte i zuih leh Indulgensia kingah thei hi. Hih kum, kum 2025 Jubilee sung Indulgensia thupha mimal khat ciat in i ngah theih nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.